Naga Army khan kota rakhise? Acha, acha. Aru takhan la ration kun dise? Apuni khan di ase koise na? Bonduk bi rakhi ase koise. Ani bi koi. Naga Army khan laga bonduk tu nanile ma apuni khan sob mora dibo koi. Labo napare hoise. Ami khan ji hoile bi aji moribo Naga nimite. Hoile bi apuni tu ami la bacha sobse dangor la mota ase. Ami apuni ama aru apuni bhai khan bhal para sabi de. Tu ghor bhitor te loi jaise, enika round kuri kene tu bohibo di kene, one by one para, dao para matha kati. Etu first time ekjon matha kati time te ami la dangor baba Raja tu ami khan Naga nimite surrender bi nakuribo. Eku bhoi nai. Aji ami la life di dibo. Kali Naga manu aru ami bacha khan tu etu laga food tu khabo. Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji laga video tu koile bishi asurit ekta, moi yate Meluri Pochury laga jaga te aro Matikhu bosti te ahikena ase. Apuna thumbnail te saikena dikha nishina etu historical place ekta, etu jaga ekta ase. Etu etia moi logote kuntu yate sir ekta buhikena ase. Tai tu koile kuntu Indian Army khan para etu bosti laga baba khan ke sob morai kena thaka time te tai chutu thaki kena tai eye witness mane suku para dikha laga ekta yate sir ekta log pai kena ase. Etu para moi Isor ke bi thanks di ase aro sir ke bi thanks di ase, enika bhal homoi time dia karne salam lobo ne. Khushi ase koa nishina tai para he ki ase sob kobole ase. To moikhan para film te hi ami khan para eye witness khan to koile movie nohoi alag alag te hi ami khan para enika ase koina dikhi pai. Hoile bi movie to banabole napare, hoile bi true bosti sob laga major te tai hi eye witness ekta ase koina bacha time para enika kurina aha laga ekta log pai na ase. Etu para moi sir apuni ke time di ase, apuni enika time dia karne bishi khushi ase. Apuni para yate hazar hazar manu para sai kena ase, kunba to kahani jana khan bi thakibo, kunba najana bi thakibo pare. Etu apuni para bhal para koi dise koile toh moikhan Naga manu karne bishi blessing ekta feel kuribo bhabna kuri ase. Aro moi video sob para shuru nakura etu kobole mon ase. Etu kahani purana loi kena aha toh koile ami khan khun gorom hobole nohole biya bhabna kuribole karne nohoi, hoile bi as a remember ami khan kote para ahise etu janibo lage aro kote jabole ase etu janibo lage de. Etu para etu reminder ekta nishina aro pratna de ami khan physically hoile bi, atma te hoile bi, moikhan Naga manu khan strong thakibo karne, etu la history toh loi kena aha laga ase. Etu para moi etu sir ke time di ase, apuni para ekta ekta viewers khan logote koi dile bishi bhal hobo koina, apuni kinika etu morai dia khan ke dikhise, baba khan ke, aro kinika etu bosti toh bachise, aro ki hua karne etu khan toh log paise, apuni share kurile bishi bhal hobo koina moi request kuri ase. Sobse age te Isor Jehovah ke dhanyabad de. Aro second te apuni yate ahi kena ami khan la khisa kinika ase hunibo koina aha laga moi bishi thanks. Dusra para likhi kin pure laga tu kunba tu mistake bi hoi. Kintu enika face to face living witness khan logote log pa tu ami ki dikhi ase, ami ki jani ase, etu thik hobo. Khisa tu bhal hole bi khisa ase. Yes, sir. Biya hole bi khisa ase. Khisa tu misa kobo napare. Dusra tu rewrite kuribo. Kintu history rewrite nakuribo. Ami etu bhabi jale mane poila 1960 te baba khan India Army khan para kati dia laga ke kahin kotha tu aro history tu moi bishi etu huta huti kurile aro kole mon bishi dukh pai. Ki nimite ami suku para dikhi ase. Ami 1966 September te ami laga jonom sal tu 7 sal ko ase, 7 years. Aru etu time te ami bosti tu yate tu bishi dangor choto, dangor la bosti nohoi. Hoile bi house 15, 16 nishina thaki. Aru etu bhitor te underground laga safe kore bi ami khan bosti manu bi ekta aki te thakia manu ase. Underground service kora khan tu na khan char jon nishina thakibo. Acha, etu bosti te na? Hoi, hoi, acha, acha. Etu time te. Aru sobse Batikru bosti te underground kora laga sobse aki hola tu ami choto baba. Acha, acha. Ami laga choto baba etu hi aki kuri ase. Aru enia kuri time te 1966 September Phuzur te 10, 12, 10, ki ase etu, khanda nishina howa time te. Okay. India army khan tu kot pra ahise najane. Ami bi huru ase. Acha, acha. Kintu ami khan la bosti opor pra Kanjam bosti te outpost thake. Aru Melur te post thake. Aru Hutsu te post thake. Alag alag te enika outpost thake. Kintu aha time te tu, tai khan kot pra milai kena ahise ami khan tu najane. Acha, acha. Hoile bi etu din te ahi kene, 10 baji nishina te ahi kene, ami khan bosti sob tinta, acha, acha, ring kuri kene, tai khan sob, acha, acha, set hoi jaise. Polabo napare. Underground te bera khan tu bosti te nathake. Etu khan tu safe kore. Acha, acha. Kintu sob bosti manu khan tu bosti thake. Etu khan tu safe kuribo napare. Aru India khan tu ahi kene khor khor te manu khan ke uthaise. Acha, acha. Bahar te ulabi. Mota khan ke uthaise na? Mota, maiki sob, sob mati ase. Bacha khan ke bi uthaise? Bacha khan bi sob. Acha, acha. Uthai, etu ami khan sob mati kene, etu ami dangor baba, Raja, tha. Acha, acha. Etu time te ami baba la kukai, ami la dangor baba hi Raja kuri ase. Acha, acha. Etu la ghor bahar te sob mati kene tate jama kuri ase. Jama kuri asile, piche te maiki khan, bacha khan alag line kuri kene khara kuribo dise. Aro mota dangor khan, adult khan tu alag, acha, acha, line kuri kene rakhise. Ami khan ki kuribole ase koi kene, ama khan tu ami khan ke loi kene bishi phui pra, trembling kuri kene sa thakisile. Piche te apuni khan tate khara kuri koise. Khara kuri thakise. India army khan tu, baba khan tu ako thamatham lathi pra mari kene, ako frog jump bi kuri kene, aru bishi ekdum bikha bikha laga jaga te, then khan, hat khan aru komor khan mari kene, acha, acha, jump kuri kene niche jabo, ako ahibo. Enika team four enika punishment diye. Enika kuri di kene piche te bishi dukh howa pra, kunba manu tu jump bi kuribo napare la, ako etu khan double mari thakibo. Aru tai khan ki ase koile, Naga army khan kota rakhise? Acha, acha. Aru tai khan la ration kun dise? Apuni khan di ase koise na? Bonduk bi rakhi ase koise. Anibi koi. Kintu ami khan bosti manu tu innocent ase. Sob Naga manu tu. To, nai, nai, nai. Bosti ko, bonduk kot ami khan logot rakhibo? Ami khan tu najane. Naga army khan tu thakile bi ami khan tu, ami khan bosti nahe. Ration mangile, tai khan Indian kora time te ako dibo hoile bi ajikali laga kotha bi nohoi. Hoile bi nadile ami khan bi phui. Hoi, hoi, hoi. Dile bi phui. Ami khan bosti manu tu ki? Ena koi hoile bi, India army, Naga army khan laga bonduk tu nanile ma ami khan sob mora dibo koi. Nathakia laga, acha, acha, narakhia laga kot pra dibo? Ami khan morile bi, ami khan tu sita pra moribo. Tera misa misi koi namoribo. Ami khan laga baba ama khan laga kanun ase. Ami khan tu sita siti hobo. Koile bi ako mari mari kene piche te sam te 3 baji nishina jaisile. Tai khan tu, etu baba khan mari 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 kene, hilibo napari kene, bishi bhale mati te ghumaise. Etu time te ami la baba tu tai laga matha tu khuri para mari kena ako khun sob ene bleeding hoise. To tai tu ami ke koise. Apuni ami ke, ami logot ahibo. Aste para. Baba para matise. Baba para ami ke. Acha, acha. To moi tu bhoi ase hoile bi ama tu, baba tu mati ase jabi koi. Aste jaise, tai tu uthibo napare. Moi tu napare hoise de. Ekdam Satan. Manu khan para ami khan ke iman dukh di ase ami khan. Polabo napare hoise. Ami khan ji hoile bi aji moribo. Naga nimite. Hoile bi apuni tu ami la bacha sobse dangor la mota ase. Ami, apuni ama aru apuni bhai khan bhal para sabi de. Moi etu kobo koise. Enika koa time te India army khan ahi kena ami khan ko khichai ase. Moi tu kandi kena ama logot te ase. Acha, acha. Ena khara kuri thake time te piche te tai khan 3 baji nisna te maiki khan, bacha khan sob jungle te polai dibo koi. Iphale, ita bi thake, niche phale. Ami khan niche phale te lora rang kha ase to. Jungle, jungle. Tate patha ase, ami ama tu, ami la choto bhai duita, ekta tu hat tani, ekta tu bukhe, aru ami la didi ekjon thaki ase. Hoile bi tai bi tai ekla pola poli ase. Etu para ami hat dhori kene rang khan te ekdum giri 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 jai tu. Moi etu thik etia bi jane. Aru ami khan ya kurina olop niche jai kene olop plain hoise. Tate thakishe, bonduk bishi mara shuru hoise. Aru ghor tu jui para jula tu shuru hoise. Ami khan etu dikhi kena ami khan niche te jai kena nala thakishe. Etu tu Choka street koi thake. Choka la nala te ami khan ekdum rati para alag alag nijor ama khan tu baba, nijor la bacha khan ke loi kena alag alag jaga te eni, kon jaga te jai kena andhera hoise tate polabo napare eni. Jungle te na? Jungle te ghuma jai. Enika ghuma kena kali phujur te bacha ekdum huru nathakia khan, ama khan tu kunba tai khan ulai kene bosti te tai khan la nijor la mota khan la dead body khan kinika sabo koi ulai jaise. Etu ami ama tu, ami aru ami la choto bhai tu ulabo napare. Ena koi ami khan tu thake. Thakise. Etu din te tu September te ekdum heavy rain aru mosquito bi bishi ase. Jungle te bera bole napare. Ghuma bi nai. Jungle etu mosquito para kamra laga hi bishi hobo na, pani puri kena bijai bishi hobo na enika. Bishi dur para enika ghumai ase. Bohi jai ase. Aru phujor te kunba maiki khan, ama khan uthi kene bosti jai ase. Kunba mota tu dao para laga la kola kati kati kene etu nabhani kene, ephale kati, ephale kati kene, yate sas lobo namori kene thake. Half dead na. Banduk para bi marise, dao para bi katise. Hoi. Kintu mi piche koi dibo. Ena kuri kene bahar te paise. Aru piche te ami khan ja piche tu baba khan, mota khan sob lo jai kene tani kene raja la ghor bhitor te lo jaise. To ghor bhitor te lo jaise, enika round kuri kene tu bohibole di kene one by one para dao para matha kati. Etu first time ekjon matha kati time te ami la dangor baba raja tu tai ekdum kiba cry kurise bole. Acha, kotha kati dia ase hoile bi, first etu ama khan, taikhan jungle para ahi kena sa piche lui jai kena katise na? Na, na, na. Etu la age de na? Ami khan Acha, acha. Patha rati de. Oh, acha, acha. Aru ama khan tu next morning ahise. Oh, tahan ke kata piche de ama khan tu ahi kena saise na? Hole bi kunba tu piche moi koi thabo. Ena kuri kene ekjon tu etu dao para dala matha kati kena ako matha alag, body alag kuri kena thakia time te ami la dangor baba cho ami khan Naga nimite surrender bi nakuribo. Eku bhoi nai. Aji ami la life di dibo. Kali Naga manu aru ami bacha khan tu etu laga fruit tu khabo. Enika hala kuri kena Koi di kene dusra khan bi enika kati kati ase. Ekjon tu etu sai kene rukhibo napare. Aru dao para katibole tu mon nai. To ji hole bi moi morile bi bachile bi moi ula jabo koi kene tai uthi kene etu dorwaja tu khuli kene na, da bodi para tu bhangi kene ula jaise. Tu ula ja piche te tai pola ase. Indian army khan tu tai ke mare tu komti bi mare nai. Tai piche te. Aru tai logot te bi ahi kene enika kore bi tai etu khan bi sob push kori kene gira di kene ako tai ula ase. Hole bi tai ula bi tai la hat na, etu last anguli etu lagi ase, guli tu. Khali etu lagi kene tai ula ase. Etu ula kene tai para kinika kinika ghor bhitor te. Acha, acha. India khan tu kinika katise, etu la khisa tu sob ami khan logot ahi kene koise. Acha, acha, acha. Etu para ami khan janise. Acha, acha. Etu ami khan Naga la khisa ekta. Jodi enika ekdam, ekdam asli, ekdam happen kurile mane, ekdam bhoi la khisa ekta happen kurile mane, etu bhitor te ekjon para khobor dia manu ekta Isor tu bachi di. Etu nisina manu ekjon etu Kuki ase koi kene tai tu ahi kene ami khan logot te koise. Acha, acha. Ena koi kene etu koa nisina next morning te ula kene sa time te ba ama khan ula kene sa time te kunba mota khan tu etu ekjon ula piche te tai khan bi enika ula ase. Ula kene tu bahar bahar mari mari. Aru ami khan la pastor Zasetu tu yate lagi kene tai la nari sob ula kene bunian, tai la bunian para bon kuri kene na mori kene thake. Tai ama tu ahi kene etu dikhise. Kintu ama logot te tai dikhibole dia nai. Piche te ama tai tu kotha kuri thaki kene tai moribo tai tu ama hoise. Ami tu enika hoise, nabachibo. Bhal para thakibi. Koi ama ke login prarthana kuri kene tai saas tu khotom hoise. Aru ekjon tu yate kati, yate kati kene na mori kene thake. Etu manu tu tai mota ahi, maiki ahi sale. Ami pani bishi khabole pias lagi ase ho. Maiki tu sob jaga te rang kuri pani bisai hoile bi ghor bi nai sob. Aru niche ekta prayer center tate ami khan kiba kua thake. Etu para loi jai kene etu kiba bamboo para, bamboo bia para pani olop ani kene khabole di ase. Tai mota, etu Naga laga mota name tu au kuri kena, moi Naga nimite moi life di ase. Ami bacha, ami maiki khan bi sob Naga nimite moi chari di ase de. Etu koi kena ako morise. Enika kuri kena sob mori jai. Aru moria piche te kunba tai khan ahi kena, mama khan tu ahi kena dikhia tu, tai khan la mota khan la dead body tu olop khundi kena mati bhitor te hali sale. Aru dusra khan tu raja la ghor bhitor para katia khan tu sob tate jui para julai dise. Sipai khan para julai dise. Hoi, hoi. Ghor jula time te na. Acha, acha. Aru ete bahar te moria khan bi enika daba disile. After one week nisina te ako India army khan ako wapas ahi kene etu khan bi sob khuli kene ula kene tu mati para ula kene sob grave para ula kene tu sob jula dise. Enika kuri kene tate moria laga nojon. Nojon tu aru ami khan 15 houses bhitor te kunba tu underground te thake, etu khan tu save korise. Aru kunba tu kiba widow khan bi thake na. Etu karne etu khan koile mane sob bosti tate enika hoi jaise. Enika kuri kena ami khan bosti te ephale ephale jabo napare. Aru ami khan hoitu apuni khan kali aha time te dikhibo. Nala bishi, nodi bishi thaki ase. Manipur aru Nagaland la boundary. Etu la tu bishi pani bishi ahi thake. Etu karne par kuribo napare. Acha, acha. Aru etu suspension bridge tu sob Naga army khan para operation nahoa age para sob kati dise. India army khan ahibole nadibo. Ena kurina ami khan tu eni ghor bhitor te bera, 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 bera thakisile. Piche te ek hapta, 2 hapta nishina bohise bola. Piche te etu Phek te AC2. Poila tu AC2 koi. Esi tu Renjam thake. Tu Lotha manu ase. Etu ami khan ke sob mati kene da, labour khan pathai kene ami khan sob loi jaise Phek te. Phek te loi jaise aru Lusabi te ek mahina nishina bohibo dise. Acha, acha. Tu da khan para ration di kena. Enika koi kena ami khan padi kheti la dhan tu katibo time ahi jaise. November mahina tak wapas ahi kena pani kheti la ami khan la dhan tu kati kena rakhi asile. Etu piche te Naga army khan ahi kena ami khan ke loi jai kena ephale para Pochury area sob loi jaise. Enika loi jai kena Burma aru India boundary par kuri kena Bansa phale, Burma phale, Sati camp koi kena ekta Naga army camp thaki ase. Tate jai kena bohi ase. Etu ake te 1964 September te Pho Thuda te Naga army khan para etu Thuda la post tu attack kuri ase. Etu time te etu takota ekta ration phila dia aru kiba guli khan phila dia, garrison khan phila dia, India army khan nimite. Etu la tu Naga army khan etu mari kena ako gira dise. Acha, acha, acha. Etu te crewman da khan chhe jon, no jon tu Naga army khan thori kena ephale Nagaland te narakhi kena Burma te rakhi ase. Acha. Etu la camp te ami khan bi sob tate loi jaise. Etu napa tak tu India army khan tu jet fighter para ami khan Pochury area te kiman jungle, kiman forest, thick forest thaki ase. Etu khan sob etu jet fighter para mari, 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 marise. Ena marise. Hoile bi etu Naga army khan tu etu pilot khan sob loi jai kena Burma phale ami khan sob eki logote bohi jaise. Tai khan bi international border par kuribo napare. Ena thake. Ena kuri kena, enika ami khan tate jai kena thake time te Naga army khan para etu whole world te ami khan la khisa tu jani dibo koi kena etu ephale Burma phale para Indian Red Cross Society khan ke milai kena London te etu journalist ekjon Kevin Youngman, tai la naam tu Kevin Youngman etu anise. Etu time te ami khan la asa Isak tu foreign secretary ase. Etu time te ami khan tate Kevin Young tu tate ahise. Etu camp te ahi kena tu India army khan la pilot khan bi sob log kurise. Aru ami khan bosti manu khan bi sob log kurise. Ena kuri kena tate para ami khan la khobor tu, ami khan la khisa tu sob etu London para ako pathaise. Ena kuri kena ako piche te pilot khan tu sob Naga army khan tu eku tai khan ke eku bi dukh bi na di kena bhal para rakhi kena ako Burma phale na, Rangoon phale para etu Red Cross Society para enika tai khan la hat para luka kena bachai dise. Bachai dise. Etu bacha piche te ami khan etu air captain tu, pilot la captain Sinha tu, tai Delhi te puncha age te, piche te Naga la khisa bhal para tai likhi. Etu bi ami hat te dikhi. Ena kuri kena ami khan tate 1 saal opor thaki kena ako wapas yate ahi kena bosti kuribo koi kena ahise. Ahe time te ami khan maiki bishi hoise, mota underground kore tu etu Rachikhu, Nechuchu, aru Nethokhu, Weplo, charjon tu Naga underground ase. Etu charjon tu mora nai. Tai khan he mota hoise. Etu karne tai khan he log in ami khan bosti kuribo karne ami yate ako ami khan la bosti te ako ahise. Ahi kena enika ami khan Christmas tu kunba tu Malur te ulai, ami khan jungle para na, kunba tu Lephur te ulai, kunba tu Sarphung te ulai. Enika alag alag Christmas tu bosti alag alag te koria hoile bi Christmas howa piche te ami khan sob yate ahi kena bosti resettle kuribo kene program kuri kena ahise ami khan. Enia kuri kena ami khan 27 December, right after Christmas Day, ami khan yate ami khan char jon underground, aru tu ami khan mota chokra khan na, ami khan kunba enia kuri na ami khan maiki khan, ama khan login bosti resettle kurise. Etu piche te January mahina, next sal January, February, March, April. Etu nisina tu bosti Pochury area para, bosti bosti para ahi kena ami khan ke motob kuri kena. Acha, acha. Bosti kuri kuri ahi kena etia ami khan jamang kuri kena bosti ahi jai ase de. Acha. To poila to 14, 15 house nisina thakise. To etia to kiman nisina hoise? Etia to 130. Oh, acha. 130 something hoi jaise. Enika hoi jai. Acha, poila enika hua nai koile bishi hobole bi thakise naki? Hoi, etu kiba India army khan tu etu ami khan ke na, mora na dile. Tu ekta ami khan bosti area te ami khan mati khuri tu ekta purana la bosti ase. Ami khan bosti tu tate wa hua la niche na kho. Tate pra sobse age original bosti tate thake. Tate pra enika ahi jala. Acha, aro sir, ekta etu pilot khan wapas kura piche te yate laga bosti manu khan ke marise na etu khan wapas nakura age te marise? Manu ke morai dia toh yate bosti manu khan. Etu khan napunja age te. Napunja ke nohoi, etu pilot khan na. Pilot khan toh ko thunda te war khila kin tate pra Dakota tu gira dise. Etu piche te Melur la pani kheti jasi te etu aeroplane tu gira ase. Tate pra etu Naga army khan tu pilot khan sob dhori kena loi jaise. Etu khan ke bisai kene aru etu khan mara piche te ami khan bosti ke mora dise. Oh, acha, acha. Aru tate 4 te tu 4 September nisina te Dakota te marise. Acha, acha. Aru ami khan bosti tu 6 September te etu pilot khan sob loi ja, dhuri kena loi jaise, etu pra. Acha, acha. Main tu etu ke bisara time te tahan eneka marise bola. Acha, acha. Bosti eni court martial di kena. Aru etu din te bosti khan sa tu, ami ama khan koa tu, khali ami khan la bosti opor te Kanjan bosti thake tu, Kuki khan. Kuki manu ekjon. Acha, acha. Tala naam tu Yantha. Yantha tu etu time te Indian army khan log, ami khan bosti ahi kena tai tu luka thaki ase koise. Ami khan bosti khan log dikhibo na de. Ghor bhitor te luka thaki ase koise. Yantha tu. Acha, acha. Aru hobo toh. Enika dabi ani kene, ami khan bosti ke mara dise. Hoile bi, koa nishina, Kanja manu, etu manu tu, Kuki manu tu ahi kena ami khan bosti maria tu tala physical yate appear kore. Acha, acha. Aro etia toh apuni etu khan sob dikhi ahi kena, etia toh apuni Reverend. Hoi. Etu etia present ase na apuni retire hoise? Moi etia toh moi retire hoise. Retire hoise na? Acha. To etia ki kuri ase bosti te present apuni? Etia present ekku nakore hoile bi, ami dangor la baba, tha raja tu, bosti la chief tu, da mori jaise, aru baba bi morise, etu da la bodile manu nai. Etu karne ami nam barai, acha, acha, ami da la raja hisab te thake. Acha, acha. To kotha to bishi tai bhal para koi dise. Hosa to ketia bi naharai koa nishina, etu iman mota khan mara laga majot te ekjon manu polai jai kena tai para hi 1964 din na thok li po. Eyewitness tai khan opor te tai para bi dikhise. Hoile bi aro bi polai jai kena ekjon manu para enika sob aro kahani khan enika moraise, enika moraise koa toh etu dikhi kena etu real la kahani aji moikhan ekta etu huni ase. Aro etu channel ekla te nohoi, moikhan Google te search kurise koile bi etu Black Day khan etu mania bi dikhi pai ase. Aro paper te bi alag alag te bi news te bi etu khan olai kena dikhi pai, hoile bi through moi bi yate ahi kena log pa para etu khan sob enika update kuri dia la ase. To koa nishina ami khan sob para bi nichu kote para ahishe, kote jaishe, etu moikhan memory rakhibo lage. Aro etu sob tu koile moikhan huni pai ase, ama nohole bacha khan, maiki khan la suku pani gira la jaga ekta ase de. Etu para moi hope kuri ase etu bosti aro Isor para bless kura ekta, yate Isor ekta tai ke bachai dia la tu koile Isor laga miracle ekta ase. Etu karne etu sob apuna opor etu bishi important history ekta ase, apuna opor etu rakhi dia ase. prayer pratna kurina etu bosti karne aru moikhan Nagaland karne, Naga manu karne bishi pratna de kuri dibi, life sacrifice kura karne, aru etu bosti manu suku pani gira tu koile etu para he aji moikhan Naga manu step lobole pare etu ase naki, enika bhabna kuri ase. Etu para aji le tu koile sob jaga te peacefully kote hoile bi enika thaki ase, Indian Army lote hoile bi, bitor manu lote hoile bi, public ke hoile bi, etia toh peacefully boha la jaga ekta ase. Poila poila toh bishi dukh pa laga, Indian Army ke bi bhoi, bitor manu ke bi bhoi, enika public khan bish te bishi dukh pai na thake la samay ekta ase. Toh moi hope ase etu la kisa khan apni khan bhal huni loise. So thank you and God bless you. Aru Isor bhai bless kuri dibo de, ena share kuri de. Thank you. Welcome, welcome.